Away, my people. Good news for everyone. Na good news e be now. Congratulations to Blessing CEO and Feed Nation. Hey, na this kind news I want me I dey hear. After all this gbagbos, gbagbos, he collect hair, he don collect hair. At the end, Blessing CEO don officially come announce say he forgive Feed Nation. As una don announce this announcement, so abeg, may all the gbagbos, the saga, may e rest like this. Cause saga, I no see wetin saga dey help person dey do. More una rest for matter, as una don finally announce am. So, my people, may not be say na my mouth una dey hear am. May I drop the video, more una listen by una sef. As Blessing CEO officially tell am, I forgive you, Phyna. She don't want anything. I will let everything go. But all I am begging you, na beg I go beg you now for this video. Phyna, dey your day, make I dey my day. No call my name, I no go call your name. Na beg I dey beg you. Na beg I dey beg you, because the next time you're gonna come for me, Phyna, you won't show me rise, you won't show me grace. I go show you say before you I was, and there was. Remember I said, a child that dances surugede does not know that surugede is the dance of the spirit. Na we save you for Big Brother. I no wan even come talk wetin we do help you win Big Brother. If you want to bite the finger that fed you, I'll pull out all your teeth. Phyna, zelum, avoid me. Comot your name for my mouth. Anybody wey dey tell you say make you fight Blessing CEO no like you. Apart from age, I no dey brag. Mentally, emotionally, intellectually, Phyna, you are not my mate. I'm not your mate. You are still very small. You are still very far. You still have a long way to go. I just wanted to put out this video officially. I've forgiven her. I'm not going to say anything about her again. I will just pretend like she doesn't exist. I go let everything go. See am like say na small pikin. But abeg, anybody wey know Phyna, go zelum. I no sabi make mouth. I no dey find trouble. God know. But no find my trouble. People see me as a troublemaker. I'm not a troublemaker. The difference is that my reaction is always loud. Dem go dey pinch me. Na when I shout, na im una go hear. I dey dey my day, these people dey come find my trouble. I don't look for trouble. Go and do your research. But when I start, my own dey dey loud. Abeg, I go dey my day. Make una dey una day. Make this 2023 carry all the wahala dey go. 2024, Blessing CEO, mind your business, no problem. I'm gonna be on my lane. I call nobody's name. I go dey do my work, jeje. No call me. Because for this 2023, wetin una teach me na say law dey. Una use law pursue me. I spend money, I spend time. Una don do me worse things for this internet where I no do you una anything. You guys made me wiser this 2023, and you guys showed me that Nigerian law work. You see, cyber and cyber stuff. If you call my name, I no go do saga with una next year. I don keep money for case. Oh, no, na court, na law court, na police station. Na im me and una go dey do next year. So before you call me, you gotta be careful. Because I don become police pikin. If I enter police station, ihe na-asị m kịta now, welcome. They go give me more. I don sabi all the police station. I have more than 27 lawyers number. Biko kwa, to avoid Blessing, please. Blessing is wicked. Blessing is intimidating me. Abeg, make all of us dey our lane. I no go call you, no call me. But if you wake up, talk say craze dey catch you, say you wan saga me, I no go just use law follow you. I go follow you bumper to bumper. Abeg, make this 2023 carry all im wahala go. Everybody wey offend me, I don forgive you. Everybody wey offend me, I don say bye bye. I let it go. I no dey carry person for mind. I no dey offend person. I dey dey my own. 2024, make we enter am with peace. I don pray. I don tell God say make him give me the spirit of patience and silence to be able to overlook all these riffraffs. I don feed plenty people this year. A lot of bloggers don use me chop. That's the reason why I'm a philanthropist. I trended for 1 year back to back. Next year, I go use una chop. Because if I dey slam you lawsuit, na money you go dey pay me. Abeg, make all of us respect ourselves for this space. Biko kwa, I say make I use this opportunity tell everybody wey I don offend, sorry. And those wey don offend